papa lolo. Nyata pa boko pa hamonono. Anongi pa mia pa goma za ji planu mia pa to Yesu Kristo ma. Amen. Amen. Novita pala lono la mia pa to Yesu Kristo pa fonu. Agba nyan kakatohe. Na mia Kristo to kata. Alaba agba mia pa to Yesu Kristo. Awon tinha wonuku. Ntinha ifo ntinha okatata. Ntinha ivivi. Ntinha iwodora maji. Aye agba aye owonko. Ifo nko okatata. Agba ye ohonusan. Shiponusan okatata. Emi nkudo aji. Ayata anya jito. Pankaka blibo na mia Kristo to katan. Nya za supo goma. Na hajiji bla atonfo atanlia. Nenu wadofu a ehie mu Yesu Kristo din mu. Ene ye da wo titru bi. Ene ye da a enige da wo Kristofo nyina dan kwa nyina mu. Efise Kristo aye abakwasem amu asaba kwasem ebiara ni hoda. Kristo ayi achire ewiase afana nyina se oye onwamani. Kristo achire tumi ese tumi nyina owiase nyina mu. Ene ye Kristofo nyina enije da. Enti munimi nyina yanya baako wo ene sumuye mu. Hajiji bla tonfo atanlia la posolo fanyara fia hama fa haji gbalan koko toma. Mia poto Yesu dukuji. Yesu Dukuji nyon nazawo mozo. ani bawo mi de talagu Jiji peto wo mi vo. Hallelujah. Yesu Kristo dofia. Yesu Kristo dofia. Yesu dofia. Nyon naza homodo. Hallelujah. Yesu Kristo dofia. Yesu Kristo dofia. Yesu Kristo dofia. Nyon naza homodo. Kristo pasafo bingo. Se de futona Kove mojina Na shile miango uruse na fobo sansi. Hallelujah. Yesu Kristo dofia. Yesu Kristo dofia. Yesu Kristo dofia. Nyon naza omodo. Hallelujah. Yesu Kristo dofia. Yesu Kristo dofia. Yesu Kristo dofia. Nyon naza omodo. Nama upe Nyana kaka. Dani bachikata. Sede ame wokatana se. Feto menyanyela Hallelujah. Yesu Kristo dofia. Yesu Kristo dofia. Yesu Kristo dofia. Nyon naza omodo. Yesu Kristo dofia. Yesu Kristo dofia. Yesu Kristo dofia. Nyon naza omodo. So puta se debe meke. Wakafuma wovi. Bawo na jihabe. Hosanna na apeto.
Yesu Kristo dofia. Yesu Kristo dofia. Yesu Kristo dofia. Nyongaza womodo. Yesu Kristo dofia. Yesu Kristo dofia. Yesu Kristo dofia. Nyongaza womodo. Wo venu kekeli fiaga. Glenu no laukasa. Maule mianji kavowo. Jidudu na zumiato. Hallelujah, Yesu Kristo dofia. Yesu Kristo dofia. Yesu Kristo dofia. Nyongaza womodo. Hallelujah, Yesu Kristo dofia. Yesu Kristo dofia. Yesu dofia. Nyongaza womodo. Miti haena Yehowa. Allah bana awonu kunuo. Apa nudusi. Klepa loko kwela hone. Yehowa dafa kona mafia. Aklonu lapa zoze nyanya jila dukonkuma. Adum apa manu baba klanu tapo wawana Israel papala. Anyigba po mleonu kata po miyamau. Po honama. Amen. Amen. No final la minha foto Yesu Cristo pa fono. Abale mi wona godona minha. Wona pa popora kavante do dakba no mawola. Amai pa lolo. Amanu vava nu plani pa moto. Ba Cristo pa vosagan. Adzaji. Aye agba. Chitra chichi pa nkuroja ha. Adzaji. Minha dakba ni. Yang tak pada minha pagbo de dinomo klamen vavata e minha biaba wokpo avula voaji atsoki kama po voda da gbogbo ake ala vosan ya po vira na vana mikatan. Enemu adofo a mutie mi ene mma ye nyina se le ye da no ye mfa sima baako endi nkita ho enase wo ade a Nyankopɔn ayama me afa Yesu Kristo so se wasɔre fe owu agye mi no nyina ye bɛda ase ama nkwa a ɛwɔ yamu ye bɛda ase ɛwɔ nyama aroa a Nyankopɔn ayama ye no na ya srɛ sɛ na dumara mɛhyɛ ye mma sɛ ɛnɛ da a ye gya Kristo asɔre fe owu nem no yesoso ye benya dan nyina enije wɔ abrabɔ mu. Na minha fono plawora. Amen. Minha mawola no são catanto. Hikama katan jidula tak pola klenira. Minha foto Yesu Kristo fofo minha fofo. Minha pedam no tu minha pa jiblibo maka. Da istapan katan pa jizaza popota. Awe na Kristo po vosaga pankuroji akatan gazaji. Aye agba chitra chichi hanzaji Yehowa akparao. Minha takpada minha pagbota. Tu papa male minha dripa vai moha. Wa nu shanu la nyanye manao. Ayo la nyanye now. Ye won tona drama. O ma va malako. Fofo mi gbagba akpanao lo. Tono now. Kami kuku damo va vieba. Na po avula waji. Atuki kama blibo la kata po vodadao aki. So mi kata minha po vodadao na kami. E na drami no to buama. Alo vosagaya. Panu vanyanya. Apa manu vava. Na vana miao. Pakpa miao po jiji ma blibo la kata. Niga popopu.
ba mia lem ku de nui tututu nya chitra chichi anchi aya ta o pogbo na ba no mia do ma na klo mia ye nya ta bo blibo boy ala to troblibo na va mia pa gbe yiji na wunu klimi kana wo ko ka fu club bubu to mia no la Yesu Kristo ji amen Amen. Mina mia po egba ba mawunya banto le nyanyi ngola Luka pa gbala tabla vovona pipi gba va sera wi evelia mina mia sama ufanya aye la kwashida panka ka banto pan dikanyala wo va yo do ogbo aye wo to achika ba vi shi odrado rashi aye amado ha pada wonu va ka wo paba wo mni pada le yo do onu aye o garamala wo ma pa foto Yesu pa kukua aye wo vama ashi ochi dododoe la shanchila podang suava la chichara wo bola wo blaya datzoma ka ashi wo fo aye wo damotola agblona oba nukanchi mi amagbagba jimla makuku do mama ma lafia ka bon achitra mi don kuji ala yo blona mi ashima ola Galilea la bana ala ba wada magbatovia ashina nuvola aye wo klina chinti aye nkaka tongba wo chitra aye wo don ko panya oji aye ashi wo gbugbo so yo do ogbola wo kanu ya o katanta na ma wi de keo pla amomo mle o katan ka amashi o gblo nu shiao na apostolo aola wo wenya Maria Magdala to pla Yohana pla Maria Yakobo dada pla nyonu mamle shi o pada wonchi aye nya shiao za la wo bonkuma ababo mo chinya ena aye wo ma ho jiso ka Petro chitra aye wo pudu yi yo do ogbo aye ashi wo dokora mala apo klala dadako aye wo zoyi apa aye apa mo wo ya la nu shi o ba zolanchi apoto la na ira po kan gbanto amen Amen. nya po velia ha nu maka kala koshira pon ka gbanto pon dikanya futa Maria Magdala to va yo do ogbo aye wo po bana wo de pe ara le yo do onu tata wo fudu va Simon Petro planu sola bubu shi Yesu lona la gbo aye wo gbo na oba wo to akwatola le yo do ma yi aye mienya afishi wo to edado aso Petro planu sola kamela to hia dogo va yo do ogbo aye wo plava wo fudu aye nusola kamela fudu gbo Petro ntra yo do ogbo baba aye ashi o dokora mala apoklala le afima gaka la mayida mo tata Simon Petro han la yo magbona aye o yira yo tomo aye o pa aklala o mo fima aye taku shi wo plata nela mal aklala o bo ka bon wongama do afibubu tata nusola kamela han shitra yo do bo babala yida ama azon aye wo boy aye wo kwesa ala bana wo manya wonwola bana alla neba wo chitra so amakuku do mala hadaw aso nusolao gazoyi wo to pam no vita pala lolo la mia pato Yesu Kristo pa fonu amai nga nutinya shikura mia pato Yesu Kristo pa chitra chichinu Yesu Kristo pa chitra chichia ogledi amabli bo fa zozo afa fupapa wo vaku anu yodoma af chitra lanka ka tomba agble aka nukuto amoli mato go ha o ma honya ya ojiso ayata yo vava ma azubo machinya la opankuma Enanu mu adofo a mu tie mi enai nyamesam mienu a yebedi hu nkita ho yebehu dedikan ne wo Luka nwoma due enu enan yimu ba konkosi dumienu
ɛna de to so mienu wɔ Yohana duenu yi mu baako kosi edu ɛhɔ ɛna watoro Yesu abakɔsɛm sɛdeɛ ɔsɔre fi owu mu ɛne sɛdeɛ ɔkan sɛ yɛbɛbɔ n'asomdue mu na mmiɛnsa akyi no ɔbɛsɔre ba anwadeɛ a ɛwɔ mu sɛ wɔne mmerɛ so no saa nsɛm no a ɔka yɛ nyinaa no ɔmo anyɛ adi na ɛbɛɛ mu nso so no ɛyɛ ɔmo nwanwa nti asɛm no nyinaa yɛ ɔmo naa ala kola so blamaka banya glodi nya vavao yo kura mianto nya bagbe dadi no plaman vavo poponwa mi ho jisana saa na ti fi tete eyi nsɛm a ɛba ma nipa dasani no mpɛpii no yɛngyi andi gakale shiale ola ha mawu fofo la ko lolon avama agba enso de ti bia no nyankopɔn ne pɛ a ɔde fa ne edifuo so no ɛyɛ dan a ɛbɛm mi santinya ya ofashia po ye shai ayo nya mienya bagbala ugba Yesu yo madzalao fa vieto nyonu vavao Maria Magdala to ploto kata wo yina boga do wololofia achika po viotu bo shina pato Yesu Kristo abale onya konu wo wona na mo va viona wo ga ibo yo beda yo pololo mafia ka yo yia awo Yesu adogli fira gbogbo wo wunuvo yata magbo topo wo kwada ka magalanchio nagba mauto yata mauto avam ba Yesu Kristo ofonto yo Yesu hu abakosem yeti afi biara ana ene soso yesetim emunsem eye ampa se de mikinkan fa nwumanu no emre nsa so se Maria ene ni nuanu se de amanya nsete no mmesa akọ bebia yesi Yesu no na omakokosra no nyama a aye hwam se de omoye wo omo mre no so no enso fiada no Yesu wo asendue so no woka se yewie nyama ni nyina enti bibiara nipa da sani ba ye wo Yesu honam no ho no atua atwa gise de aka na ye Nyankopɔn atumi hu adwuma misalai sojao plopa magao panunola gan wo dadang yo globa agbulevan kakatogba yo fofoga ayata wo wododo na soja magangao wo zo yo donu wo ko papapa amagbato da karaka mate mumligo atu yo donu wo 3 aye wo ndafima halangzo plus suba amadaka magava fio adokwa musrola magava fio nuke vazo aye gapopoda nyama sakwa badizo mi sabala ba Kristo na fo abagbogbon mo gbadora to mo onya gbadora pa ye iyo mi nyaba ona afa yo motor ta mo gaton ye dola odidi agbanga bona anu mo pa ba Yesu Kristo ala bo chitra le gaton abanya mau ko iva vio do motor ka satana plapa balo go la vaji omo hamna Kristo pa chitra chichi ka de mau fofola agblenye ntopololon wo dia ayata dola sasama Michael pla Gabriel wo yi aye wo dayo do para Gabriel garama yo dogri aywe ba Yesu Kristo le wo mau gbagbe la ko fi chitra na toko tomo pupu do a chitra baba aklala ale ola apa tada pepepe takwa adala popo nanama la apa tada aye klala yo hatada nwa wo ha woda la wota pa ikapado majiba a chitra nanama vava bliboy enwanu a mutie mi wo Yesu Kristo sore adai ayampa se yeti se wo mra ekosi Yesu Kristo no
ne ho nsɛm di abobo bae enti asrafo mpanyinfo no ɛhyɛ asrafo no sɛ ɔmo nkɔpɛ aboɔ akɛseɛ na ɔmo nkɔkata niwu ɛda amenam enti saa na ɔmo yɛyɛ ɛna ɔmo sɛ asrafo sɛ de bɛyɛ a esuafo no ɛmmɛfa no na ɔmo nkotwa ntorɔ sɛ ɔma Yesu Kristo asɔre ɛyampa saa enso emre de du sɛ ɔbɛsɔre wɔ nɔmiɛnsɛm hɔ no yɛte sɛ ɔtamfo abonsam ne n'abɔfoɔ enso yɛn hyehyɛ sɛ de bɛyɛ a ɔnsɔre enti Nyankopɔn soma a ɔbɔfoɔ Gabriel ɛne Michael mo kɔɛ ɔmo tumi eyi ɛboɔ no fi hɔ ma Gabriel tie mu sɛ Yesu Kristo onyame ba sɔre fi owu nemu ampara Kristo sɔre yɛ na ntoma fufuo na a yɛde ɛfra no eyi pɛpɛpɛ a ɛkyɛ sɛ anokorɛ onipa yi ɔsɔre fi owu nemu zola oro baba wo gblo oro kionchi alabo ni zo apopo malabobwe ayo ovaro mamavo wo vudu konya akoye wo wakaba atoga o mogbogbo na bono sumo no dogola duama mo ka gbonya ya no dio alabo wo fo ba amo wo valo na nu ba o da bu ma di fon shibaba adini si wo hono asrafo no ehu kan omo yeti se ebi ja mo ho anan emu omo sori e no mudumrika ekobɔ mpanyifo no amane omo ka he munye din sapse ni momo nkada mo bi ante omo musika se omo mfi ekrom ho efi se ehu bɔn omo so se sase mi de dia ekrom ho fo nyina betu ahye omo se onipa dasani a won di fo enu na omo kunu ana takpela lolo la mia foto Yesu Kristo pa fon majiwa mia butama so nui chitra chichiawo na nya pakple olanchi enianu adofo e pese me no yedwen ho se Yesu sorry a sorry no dian na aya ma me ne wo ana mfa so ba na wo so ma me ne wo sorry a sorry no enu no kire me no se oyi mi no nyina afi boni bebre a ya no ene abonsam jem a me no nyina ba akoda da bi ni agba ma voi fo ngbato to li na ma shame ko Kristo jisa pa gbolo bubudi shan na nya pakle ene wo so ahoma mu ekwan abie ama me no nyina avinyanya plafuma dodoma anomia opakpa mia fofo doma ayela nuvota wo clan agba o gata mia popofu abafi plafofo na ene sadia ejade oba odo wo munu asaba agba Kristo na namia nyaba hihaya mamiela pakpa manu okata ye fofoto ene Yesu Kristo kire se ewiase a ye wo yi nyina eli de wo asase so ne esuru nyina no eye ne neja agba Kristo na namia nyaba amabubu adaka mali so wo ye fofo mawo ene Kristo kire se tumu bia ni ho ese Nyankopon ayata lusianwe amagbato na ni ala gbaya moko ala obo wo bia mawa to via Kristo ji ene ti se bibi biara ni ko de se ni behia wo wiase yi mu no ese se obisa ne Nyankopon efa Kristo so ayo lala luke ga nya fa jichichi gbaklo nya fa nukaha eti se yi adenti na ebedi abobo na ebe pray ho luke ga nya fa glory soto adenti na dida nyina yebetwitwa ye ho wo ewiase nyama ho Yesu Kristo na mienya bonu sanga daka ayi chidu ayi nwenu shan zona do kwenya ba
wa wo lolonu la ni gbaji Kristo eka kire se tumi a edi wiase nyina soro ne asase ine ene neja enti oka se ye be ye wo pe wo asase so ayata na jima gba ya ma alabo wo to lolonu manu amama nu sama wa wo lolonu la ni alabo wo to lolonu manu na ma to no na nya be ma Jesus akpo enti se wo hwe bibi wo wiase mu a esi se woni ye nyina ene sa asam na Kristo ka se ye be ye wo pe wo asase no so sa na se wutu anamo na Yesu Kristo kwa mwali moto musa la oshi wusan ta da shiada ba yo homo no ma ufata mododo gaka aye manya fofo kwa lolonu e ma nu ma dajina o ma kwa lolonu ko vama kanu ka glom na no vinyo mina mia tora ma mia kwa jijio mia kwa doya Yehowaji na nyone ava manami na manyone mama vago mi kwera hikamokata chiji mi troma waso adala baba human rights na mada da mama yimfia mi ba it's human rights afo mawu ma wo magbato ba wono mama ayo la mama ire mboma abe la mama ye ntoto nwocho afi mawu to wodone kanuka blomi la bana mawu na nsukula nsuo dasro over is human right mi danu mato oji aye nu blamito e mi a Kristo to amayo onogba abale ofia mi de mawu fololo nu wo ha mi o ha mi ekro mawo nu shan is human right mi kwa fia ki kama la bara mawu fofo doji la bala fu papa gbogbo yo la fo sa gbogbo yo kata wona mi poto agalo mato ploku mato agba ya ka mi ko fi kamera atota musianu do ho yi malio soli madada malio ago na dita ino vi o pa malio mo ma shama mi gara hama ala ba ya vono no vinho amana ni no yi buta mo po ba nuka te o la bo no la mi amana ni Kristo to maunu no la gan o hamako pro la gan o amato ke vovovo yo nyanu so maunchi amana ni no ni buta makpo ba le hi hama yima mi yo fo mo vi bona zazoge aka mauye enyan sham ata sampala globo amashi bobo no ji kola la nuko apotola la lo mo no vinho mina mi tora maunu kla fofo kla to nyanya ato bubu ikadzalane ba vosa gayo wona mi ayi pon kuroji sa dumiela vosa maga izozro enu anu modofo ya no krotrodro se bibiara oni baba ye wasase so amfa nyakopon ne kwan so se de Kristo ka se ye be ye wo pe wasase so na ono ade ne tumi na honde ne de opebia obeye onwe hu enhwe se enam nyakopon akwa no so se de Kristo be kire ye na ni nyinara ye kwa mo hwe se wo mra Yesu Kristo ne mra so a o kire akwan no omo bommodi pi se ombe ya ma nyakopon epe enye ho enso woni nyina mu no tumi wura a ntumi sunsi obia tumi no ne pe ena ye ho enne moma ye hwe wiase nyina sesi ya wiase asai bibi biara ye bia no ye mfanto nyakopon ho sesi bibia ye say human right so obi nam na won shatare kra ye say human right o ye say aware for so ye say human right ye mfanya mani nyina nto nyame asam ho ansusu ho hwe ene mo hwe de wiase nyina akokoduru yake nyina hyedem asore ko eni ho adwuma ko eni ho obakosira wo nua soso eni ho nipa ahe osofo pon ahe
tumi wurafo ahe ana tena ase dwen sɛ saa da yi bɛto yɛn wɔ wiase mu ana daabi gye sɛ deɛ ɔwɔ soro ɔno nko a ɛnanim takpala lɔlɔ dɔnwi a Yesu Kristo wɔna hɔ ama kɔkɔɛ ma na ga sa fifia ayata nuka hiam na la dana buba yeyi yo ima yeyi twanya Yehowa na fa gapopo da ashi osuga kwera madamo ba magbato pata madodo na gblon atomo ayata wutra Yesu fa pa zola saso zonu gakani enya mawfo lolonu a avama ba o chitra togo ayata o ha siba ba mi o kata hiam tata to o kata pomla nu mazaji o kata pomla la kura Yesu anuko do gbara no mawfofo ti o lolonu na wo akama alaka ke o ta ora to ha ahora jaba kokana alaka ke o nu no na ma achima gbe ha adona ogbara kan dikanya alaka ke no bunaba ya echima gba yo to gba ava gbo nchi go ha aye wo biaba mawuke na subona maunu sakatata ama ifu mi afoto Yesu Kristo dogo to makuku odoma magble la fo nu babla fo buko kwema na gbugbo wo zrado aye wo laura chitra sasie boni o kata ngoji dom now la magbato bonuso bo bubuo na chi azozozo ngolo neba na ngolo nu ma o kata ba nu samo kata na dorala nu ala atoko na nya jidudu apa manu baba na nonyi pakle le Kristo po buata amen onu adofo me chirawo ene se emra Yesu ewo amusiye ho no yete se asrafo no aye bibiara se de be ya on sorry enso Nyankopon epe tumi wura a ne tumi so osoma na bofo amomu yi no ne pe na ye ho enti ene me ka kira wo se nyame ba onipa adasani bibiara a ehia wo asase so bibiara a wo hwehwe bibiara a aya wo pe no fasusu Nyankopon ho na bo ho mpaye na nsami nyina ne ade kire a Yesu Kristo ba kire no bo som de na wo de mpaebo adi echi na Nyankopon epe aye ho wo asase a wo baaye ma wanyankunimdi obibi biara mu se de ono si di nkunim ma me ne wo nyina no osoro Nyankopon a ofa ne odofo gba Kristo so eji me ne wo nyina enayi no onu amua me ne wo nyina on show me ne wo nyina den se de be ya bibi biara ye be ye wasase so no ye be dwen ho na ye jai ewiase nyama ho achiredie ye jai ewiase ho sunsum a emfata no na ye de ye kra ama Nyankopon on shirawo ondomo o de doba Yesu Kristo be mu amen mi atopera mo wonu so katanto akpa bubu kafka fu dolora jinao bana gafa mianu azramino to nyama nyapa popo na o nyamba o fofo wo jina fa ni o katanwo miela ajiku domnao va viento mia Kristo to amayo na do no makata fiami afio lolo nu wa mi bana no me mi aso ba mi anya pono nu na kikama mi o ha mi egba aplo kikama do mi competition damplio la nu dodo anu tata nu duduo mi o na tafina mi ba mi ga ola ni de kuku la Kristo pa vula wata mi da kuku wojina fa fofo wojina fa magadimia fofo tata kala Kristo pa vula wata mi da kuku so na shara na kami e na ga plo lolo pa shikona mi donku hihamaji donku Africa du koji donku Ghana du koji e na donku o hakoko oji bani akata totoma
wo ngudo na no mianu ba mi atogolo ma jidula we mi de kukuba mi shame mi awo le ye yi akatama afi otoro wa para nu mi na fi o katami ka avula wa pa mon baba na gbaboro mi awo pa ko mi apa jiji ma blibo la katan ji to fifia haira sara mavo le mi apa to Yesu Kristo ta ya ma ifia mi ba mi ato banana o ye shia ya globa mi afofo shilajipo o nkon chinako o fia du panafa nya wo no la nyigbanji chibala shi o ne le jipona na nya ko ndu shia sinya no bana sinya ko budata o kami chibala shi mitone kana mashio da vula mi anchilaina ga no mi ta pome kada mi so fondi to la shi bana to winya fia du plansa when shi so we ya jihara kafia ko ya ira gbada di to jipo di to jipo oh Mesia di to jipo be Yesu fo edo taji Mesia di to jipo be Yesu fo edo taji Mesia di to jipo Bande di to jipo oh Mesia di to jipo be Yesu fo edo taji Mesia di to jipo be Yesu fo edo taji Mesia di to jipo. Now mi ako apatso pa yara kanti fafa pa maushi klo mi apato Yesu amanya la fa klo la gala toko to makuku otoma la nu babla ma fo bu la mala na zramino blipoe la domi sha domi wama bana mi awo fa lolanu e wo mu shi zanu la la mi am to Kristo ji aya mo shi to ko la nyanti ko pe to ma vo ira ma vo ma amen amen ta chongi na mi alagba o fanu for ma wa alagba amen awe na mi ha nya we do